Hi guys, welcome to my channel. In this episode, we will find out if Ukrainians know anything about India. Країни такої якось більше до третього світу відносяться. Буддизм, чай, гори. Mm-hmm. Отаке, все ще знаємо. Про верблюдів. Ні, про слонів. Ну, короче, священні животні там. Да. Ну, перше, це те, що у них айтішники хороші. Угу. Нарівні з українськими, во-первых, недорого, во-вторых, хорошо. А второе в том, що, ну, как-то у них там, наверное, не чисто. Угу. А вийти заміж за індійця? Не знаю, не знаю. Я поки що заміж не хочу, тому я не хочу подумати про це. Але це був би якимось відштовхуючим фактором, сам факт, що це. Чому? Ну там всі діляться на касти, по-моєму. Так, да, ясніше, вища каста. І, типу, ну там дуже грязно. Да, люди, які відносяться к одной касті, вони можуть піднятися вище. И они там работают только на конкретных работах, которые... Первое, что в голове, это религия, буддизм и все вот это вот. И что? Да так, в принципе, больше ничего я не знаю, по сути дела. Вот все могу, знает, а? Могу, ничего не знаю. А вы бы хотели туда поехать? Да, очень. Еще бы хотела там побачить? Будду, вот эту вот статую большую. Хотела бы побывать у них в храме, боже мой, не помню название, но на вершине находится. Да. Вот. У меня первая Шри-Ланка и зимовка. Шри-Ланка, это не было. Это Индия. О, за индуса? Ну, я не знаю. Я думаю, что нет. Чему сам? Просто разный менталитет, разные взгляды на все. Я думаю, что ссор в любом случае не избежать. И какой-то конфликт взглядов, конфликт религий. И как бы это... Думаю, что не сошлись бы. Дякую. Не за что. Дякую. Страна третьего мира. Что еще? Большое количество населения. Больше миллиарда разговаривают на хинди. Религия буддизм. Что вас еще интересует? Они не зацикливаются на материальном, а более, ну, зацикливаются на духовном. Вот. А вы бы хотели выйти замуж за индуса? Не знаю, это не зависит от того, хочу я или не хочу. Если любят люди, то почему нет? А вы хотели бы выйти замуж за индуса и там жить? Ну, я особо не. Ну, я тоже думаю, что нет, не смогла. Разница в мировосприятии, в мировоззрении, во всем. Неважно, будь то индус, араб, кто-то еще. Только по этой простой причине. Нет. О, ничего, мамай же. Если вот он в определенном статусе, mm-hmm. он должен... не встречать и жить так, как он живет, и особо ничего и не дергаться, и не порываться. А все почему? Потому что они считают, что в следующей жизни они будут жить еще лучше. И я так думаю, что это как раз верхушка. Да, это им все. Є дуже багаті люди, є дуже бідні люди. Я була в Мумбаях, і я просто була шокована. Там, наприклад, проїжджає Мерседес, і там біля нього жебраки сидять, там помиї, корови ходять, бутики Луї Ньютон. Це така досить контрастна країна, я б так сказала. Сейчас очень актуальная проблема – это нехватка воды и загрязненности вот Индии в плане как и переработка. Очень много твердых отходов и много загрязнения воздуха, да, и смога. Ну. Чи вийшли ви заміж за індуса, наприклад? Ні. Чому? Тому що це зовсім інші люди, іншої культури, іншого виховання. В них інше відношення до жінок, яке мені не досить зрозуміле. А як вони ставляться до жінок? Ну, по-перше, мені не подобається те, як вони дивляться на жінок. Ні, нічого, тільки знайомих починає знайомитися. А, да? Да, вегетаріанство відчиняє для себе. Вот. У мене були друзі деякі з Індії. Я не можу сказати. Вони вас підводили, так? Да? Не те, що підводили, вони обговорюють тебе за спиною, вони можуть про тебе комусь щось інше розказувати. Ну, мені це не дуже приємно, чесно кажучи. Ну, там брудно. Там брудно і багато народу, і сміття на вулицях.